Jetzt hab ich doch, wo is mei Kist hingekommen? Was das? Ich hab ein rotes Auto gehabt. Ich hätt immer gemeint, dass das schwarz is. Ja, pass auf, der Plünderer is da, gell? I'm gonna take a quick look around. Der Ismail. Schau mal. So ein modischer Zombie, schön. Pass auf, Lebensmittel. Die Knarren. Ja, pass auf, wer kräht da rum? Ja, Munition nehmen wir mit. Ein Aufziehwecker. Ruft die Zombies im Eilschritt herbei. Ja, lieber nicht. Knackt ma so auch schon. We've got this place locked down. Pass auf. Nimm ihn doch mit. Und die Lebensmittel, wie schaut denn da aus? Scheinbar nimmt das nicht mit, ha? Diese faule Sau. I'll run this home. We'll be ready. Lege Beschwerde. Scheiße, randvoll. Na gut. How's it going? Lots of zombies. Okay, Mona, nochmal zur Kirche und dann eine Mission. How's it going? Lots of zombies right behind me. Found this while I was out. There you go. Don't say I never gave you nothing. My hero. 9 Millimeter Munition. Lass ma da. Pass auf, Kaliber 44. Schaut schlecht aus. Ja gut. Bissel was hab ich noch. Ja, treibt näher da, ha? Zombies vergewaltigen. Sag mal. Okay, that was it. Die brutal. Freunde festhalten, gibt eine Mission. Hol Hilfe von der Army. I'm headed out. You can't do everything yourself. Come home and rest. Somebody else can pick up the slack. Du, geh, oben da. Die Army. Oh, da stehen se. I'm gonna have to ask you to move along. This area is under quarantine. No civilians allowed. Listen, man. We need some help here. A bunch of us are crammed into the church and we... Hey, let me stop you right there. This is not a rescue mission. Best thing you can do is go home, lock the doors, and shoot anyone paler than your average geek. The fuck? How can you just ignore this? Move along, please. Was möcht der? Der schickt uns in Quarantäne, kann des sei? Und die Maya, wohin die immer? Die geht heim. Die bleed worden. Da is sie, einfach davon. Und jetzt machen wir, was möcht er denn jetzt? Verlasse das Gebiet. Warum? Waffen laden. Dann gehen wir daher grad. Wobei. Ich schaue auf die Baustelle. Die räum ich noch ab, gell, wenn ich schon da bin. Wobei. Ressourcen brauch ich gar nicht. Hab ich genug. So, when are they coming to get us? They're not. We're on our own. What? Fuck them. We've survived this long, we'll keep surviving. Ja, Buam, wie schaut denn aus mit der nächsten Mission? Aggressionsmanagement. Jemand braucht eine Ansprache. Das auch noch. Hilft nix. Da muss mer auch noch gescheit fluchen. Attention citizens. If any of your loved ones have contracted what's being called black fever, we advise you to quarantine them immediately. While at this stage the Army does not believe the disease is communicable, its onset is extremely unpredictable. An unexpected death will lead to spontaneous reanimation. Pass auf, wie schaut's denn aus da? Macht noch Stress? Die 45er. Los, jetzt bei du. Ja, pass auf, er ist schon mit dem Mickey. Keiner weiß warum. Der ist immer noch verletzt. What's our sitrep? You look like you need to blow off a little steam. Come on. I'm cool with that. Hey, da ist er, der Sheriff. Hat zwei Aggressionen. Seems like everyone's been on edge. Ein Moralproblem. Seems that way. You especially. I'm fine, all right? Und da möcht er da ei. Ja, Mann, steig ei. Des Stickel vor mir. Ja, pass auf. Der möcht da unten seine Aggressionen loswerden. Der gute Sheriff. Ja, Freunde, opsteigen. Jeden Deppen nimm ich net mit. Okay, now we're gonna kill some zombies the old-fashioned way. Oh, wird des gut, wenn's brennt? Ich glaub net. Ja, führt sich auf. Scheiße. Don't let it get up. Ja, bumm. Fire in the hole. You're one badass motherfucker, you know that? Drin war nix mehr. Zombies up ahead. Go through or go around? Gott, des will ich. Den haben se mit em Rasenmäher erledigt. Not too bad. Okay, I'll follow your lead. Let's roll. Pass auf, kehre nach Hause zurück. Scheiße. Pass auf, Paracetamol. Die Pfeif meine. En Revolver, den hab ich schon. En Schürhaken. Nice. Wobei, Ressourcen, scheiß drauf. Wer denn des da? Ach so. Ja, pass auf, die Kisten. Nehmen wir die noch her, ha? Wenn die brennt. Kann meistens nur noch gesund ausgehen. Da leihen wir halt. Leihen wir halt des Nachbars Wagen aus. Man, der braucht den nimmer. That why you wanted this bit of quality time? Sag das, bissel sportlicher. We're all stressed, okay? But we can't afford to be at each other's throats. So start playing nice or you're out on your ass. Or you're gonna have to answer to me. Look, I'll think about what you said, okay? Thanks. So schaut's net aus. Mit dem Moralproblem. Immer noch zornig. Der Ed. Immer noch verletzt. What's up? Jetzt könnt ich, warte, pass auf. Bye. Eigentlich könnt ich wechseln, oder? Wenn der mied is, ha? Der Alfonso. En Kettenraucher, oh Gott. En Sprint is er net. Hi. Ja gut, nehmen wir den. Might wanna head down to the courthouse and see what's going on. Das Blöde is, der hat en kleinen Rucksack, gell? Wart, des war eh net. Und dann bräuchte der einen Revolver. Der Diplomat. Der passt zu ihm. Pass auf, 30 Schuss. Eine gepflegte Klinge. Damit geht dann gepflegt durch die Glieder. Somebody's broadcasting something. Jack! Jack, do you copy? Damn it, man, where are you? Sounds like they're in a bad spot. Might want to offer them a hand. Fremde in Schwierigkeiten. Wo? Dort rund, der Bescheid. Fremde in Schwierigkeiten. Die Richterin, die is aa da unten. Jacob Ritter. Der is aa noch. Ja, da schauen ma halt. Da schauen ma halt um. Pass auf, da haben ma nix mehr gehabt. Ja gut. Wird schon passen, oder? Lil, I want to tell your guy to hurry up. Looks like I just got noticed. How bad is it? Pretty bad. Just hang on. Somebody will be there soon.